Salmo 27, un salmo di konfiansa den Dios, un salmo di David. Señor ta mi lus i mi salbashon, di ken lo mi tin temor? Señor ta e fortalesa di mi bida, di ken lo mi tin miedu? Ora hasidónan di maldat, mi atversarionan i mi enemigunan a bin riba mi pa devorá mi karni, nan a trompeká i a kai. Maske un ehérsito kampa kontri mi, mi kurason lo no tin temor. Maske guera lanta kontri mi, tòg lo mi tin konfiansa. Un kos mi a deseá di Señor, esei lo mi buska, ku mi por keda den kas di Señor tur e dianan di mi bida, pa kontemplá e bunitesa di Señor i pa meditá den su tèmpel. Pasobra den e dia di angustia, E lo skondé mi den su tabernakel, den e lugá sekreto di su tènt E lo skondé mi. E lo hisá mi pone riba un baranka, i awor mi kabes lo wòrdu halsá riba mi enemigunan ku ta tur rònt di mi. I den su tènt lo mi ofresé sakrifisionan ku gritunan di alegria. Lo mi kanta, sí, lo mi kanta alabansa na señor. Tende mi bos, o señor, ora mi ta sklama. Tene miserikòrdia di mi i kontestá mi. Ora bo a bisa mi, Buska mi kara, mi kurason a kontestá bo, Bo kara, o señor, lo mi buska. No skonde bo kara pa mi, no rechasá bo sirbidó den bo rabia. Bo tabata mi yudansa, no laga mi ni bandoná mi, o Dios di mi salbashon. Maske mi tata i mi mama bandoná mi, Señor lo rekohé mi. Siña mi bo kaminda, o Señor, i guia mi den un berehá di rektitut, pa motibu di mi enemigunan. No entregá mi na deseo di mi atversarionan, pasobra testigunan falsu a lanta kontri mi, i esnan ku ta respirá violensia. Lo mi a desesperá si mi no a kere ku lo mi mira e bondat di Señor na e tera di e bibunan. Spera riba Señor, sea fuerte i E lo fortalesé bo kurason. Sí, spera riba Señor.